ustedes son quienes nos permiten estar abriendo este espacio para más comunidad, para más familias de Cuautitlán Izcalli. Es para que la gente esté más motivada, para que diga, llego a un lugar cómodo, me voy a sentir bien y voy a invitar a más vecinas y vecinos. Nos ayuden todos a ser promotoras y promotores para que sigamos construyendo, que vamos a construir una sociedad muy preparada, pero sobre todo lo que siempre nos caracteriza a los izcalenses, una sociedad bien trabajadora.